Oyente bon tardi, bon bini serka nos den e e programa Kampion 94.7 Mi Deporte Bos di Boneiru. Amo laki nek e programa aki tur kaminda ku mi bai mi ta move bai aki bai aya mira ki nan ta kombersá ku mi bisa mi esaki esaya kiko ta bon kiko ta malu i Mi ta haña hopi great ku tin ta reakshoná riba kosnan ku ya ku mi ta bisa i ku mi ta hasi. Bon, ku mi mes no ta ferwagt mashá hopi, laga nos bisa, reakshon riba dje, ma tòg e ta ei. Dus tur kos ku tin ta maka ku deporte mi ta kere ku tin hende ku ta gusta. Nos Special Olympics nan un bon tardi tur nos hendenan un bon tardi y n'e lidernan tambe un saludos pasobra ta bosnan ta traha cu e personanan aki desabilita cu ta yuda nan pasobra si nos mes no traha cu nan ken ta traha cu nan anto semper mi a bisa nos mes cu nos mes anto Esei ta hopi great. Nos hendenan ku hasi aña awe un felisitashon i nos hendenan ku tin kibrante di salu eseinan beterschap esnan ka kome kaba bon problecho esnan ta kome bon apetit i un saludo na tur tur nos hendenan manera Boris, Erika, Renny, Feliciano tur nos hendenan Ibise Rose. Alipio Gulu, un laga bisa un bon tardi na bosnan. So mi sa ku bosnan t'ei, bosnan ta skucha fiel oyentenan i nos mester apresiá tambe nos fiel Olympicsnan, nos hendenan ku ta skucha nos oyentenan klave. Eric Vlijt, Willy, tur hendenan aki ta hendenan ku ta klabá ta skucha papia malu o papia bon. Rudy Cicilia, Kiko ku bo papia nan ta reakshoná riba dje, òf nan ta reakshoná bon òf nan ta reakshoná malu, pero reaksi ta reaksi, esei ta nifiká ku bo a skucha i no ta kòrda no ta tur kos ku mi papia òf Randy òf Ryan mester kai na agrado di tur hende. Pero bo mes sa, Rafaela, homber laki bon tardi, homber ayer despues di programa di mi ku Randy no, ke e ko e kos ei dal el a dal, Boris di masha hopi hende mes skuch'é i mir'é e papelnan riba sifrasnan ku e radio ta ofresé riba tur e plataformanan ke men di el a wak di masha hopi hende wak e rei i no na Boneiru so. Bo ta haña ku hendenan djafó, Kòrsou, Aruba, Hulanda, mi sa sigur ku nan ta skucha nos. Un saludo pa bosnan tur, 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 tur hendenan. Shownan, ok, tin kos ta pasando, òf laga no bisa tin hopi moveshon den deporte awor aki. Bo ta haña beisbòl a kaba, basketbòl a kaba, vòli. Ta masha tin masha poko informashon, pero bo mes sa awor aki nos ta preparando pa drenta winter, anto winter sportnan ta kuminsá, bo mes sa nan ta prepará pa winter sportnan kuminsá, esei tambe ta sportnan ku hopi bia aki banda nos no ta wòri ku nan masha, pero. Bo mes sa pasobra nos no ta nos tin friu, nos no tin ijs pa nos por hasi e deportenan vooral riba ijs pasobra ku den winter bo ta papia di deporte den laisa den zaal, ijs hockey, bo ta haña nan ta bai na Polen, na na Noorwegen einan bo tin e winter sportnan ta tumando lugar kaminda bira friu, kaminda tin serunan, kaminda ku tin diferente Ramo di di ramo di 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 e deporte di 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 ski. Anto esei ta biniendo, esei tambe mi ta wak hopi notisia di dje i mi ta lesando diferente kos. Esei ora ku ne winter dal adenki nos lo kuminsá papia over di dje. Nos komo ne? Pero awor aki kiko ta drai ta futbòl. Ku nos bi kon ku no bir'é, kon ku no mir'é, futbòl ta esun ku ta drai mundialmente. I bo mesa ta otro aña ku Dios ke aki na seis shete luna, paso nos ta drentando december aki, 7 pa 8 luna nos ta bai haña nos mundial. Anto bo sa kos ta birando hot, teamnan ta klasifiká poko poko, e teamnan ta bezig ta klasifiká. Anto mi ta lesando diferente artíkulo kaminda ku tin diferente pais, vooral paisnan europeo, Inglatera ta unu ku ta skibi hopi kos di mundial, i tambe mi ta lesa tambe algu di Kòrsou ku ta hopi great, pasobra nan ta bisa si Kòrsou logra klasifiká pa mundial, e ta un di e islanan, esa isla òf pais, kon ku bo ke bo bis'é, di mas chikitu ku lo bai partisipá den historia di mundial. Ke men di esei lo ta hopi great. Dus Kòrsou por marka historia pa promé biaha i pa e isla di, laga nos bisa, mas chikitu den mundu. Einan bo ta mira ku nos ta chikitu, pero nos ta grandi. Anto dankzij, mi tin ku bis'é pidi na hulandes, danki Dios ku nos tin nos pida Hulanda ei. Nos por papia malu di dje, nos por papia bon di dje, nos por papia tur kos di dje si bo ke, pero si e no t'ei, e no tabata t'ei, ya por ta nos ta afiliá na Merka òf otro kaminda òf Colombia, bo mes sa, nos por ta otro un kaminda, pero nos tin ku bisa dankzij ku nos ta na Hulanda, ku awor aki un Kòrsou por ta marka historia ku e ku un pais di mas chikitu lo por partisipá den un mundial. Ke men di si nos no ta mará na Hulanda, mi ta kere pasobra na es momento aki tur hende Kòrsounan ku ta laga no bisa kontra Hulanda, ku ta, laga no bisa, desbaratá Dick Advocaat, desbaratá tur e kosnan ei, pasobra e hungadónan ku ta hunga na Kòrsou no tin e nivel. Laga nos ser franko, ser eerlijk ku bo mes, nan no tin e nivel pa hunga un mundial. Ani esunnan ku ta na Hulanda, ku ta hunga na Hulanda, pasobra na e momento aki ta kasi tur kos ta di ta hendenan desidientenan di Kòrsou, di Antias, ku ta biba na Hulanda, otro ka nase ya, otro ka bai biba fe chikitu, ta nan ta esunnan ku ta move den e tim profeshonalnan na Europa, mi tin ku bisa, pasobra tin na Inglatera, tin na Turkia, tin na Hulanda mes tin hopi ke men di dor ku nan teinan na Europa dor di Hulanda, esei ta buta ku nos ta marka historia. Nos tin un ke men di Kòrsou tin un entrenador, un bondcoach ku ta Dick Advocaat, kaminda ku e ta unu ku ta markando historia ku bon e manera ki el a hasi tur kos kaba den futbòl, i si e logra buta Kòrsou den mundial shownan, mi ta bisa bo ta un hende ku aki ta bai den Guinness Book mundialmente, paso bo ta buta un ekipo pa promé biaha un pais mas chikitu. Anto esei nos mester ta realístiko, yu Kòrsou nan vooral, pasobra mi ta mira tin hopi hende ta kritiká Advocaat na Kòrsou, pero ken di Kòrsou lo por a yega asina leu? Ken? Mi no ta mira tin hopi bon, mi tende bon, mi no ta desbaratá niun, pero semper den miyon tin un miyon. Mi tio sa bisa mi semper, defuntu Toto Tuende sa goitu finis, e sa bisa nos semper, "Ami ta kampion de los kampiones." Ke men di, tuende ku sali kampion, ami ta kampion di nan. Ke men di e ta un kos ku ne ta bisa anterior ei, bo ta mira ku semper tin un bon riba un bon, un mas miyon riba un bon. Anto, ya, den e kaso aki Dick Advocaat ta unu ku ora bon. Dick Advocaat ta un persona ku a guia diferente selekshon. pa bai mundial i a bai mundial. El a dirigí Hulanda den un tempu difísil, el a kue Hulanda but'é na kabes. Despues bo mes sa, semper vriendjespolitiek ta hunga un ròl ku nan ta bisa ku nan ta sirbi ke koi kit'é fech'ei na nan pa buta unu ku si por broma ku su plumanan. Sho na eseinan, ya, mi por yuda ku mi ta bisa nan ta mi remarkenan ku tin ora mi ta proyektá nan tambe riba nos Boneiru. Pasobra ora ku mi haña mi ku e situashon ku mi tin ku bisa algu di Boneiru, mi ta mi ta mi ta bisa e kos ei a sosodé tal i tal i tal kaminda ku tal i tal hende. Shonnan, esei tabata un instrukshon di mi por ta un tiki laru, pero pero ya, ta great ku bo por kompartí esei ku bo oyentenan. Un ta tur hende ta di akuerdo, pero ya anti modo di hasi semper tin grupitonan i grupo ku ta eens i ku no ta ku ta oneens. Shonnan, awe mi kier a touch un par di punto. Un punto ku mi ke habri kuné ta, laga nos bisa, ku mi ke kuminsá kuné den ku e deporte, e ta bai pa bo ta wak kon desishonnan ta wòrdu tumá dor di un federashon. Mi a skohe, ora ku mi a lesa tantu, mi a skohe awe pa mi duna un idea i esaki ta bai pa direktiva di FFB. Tende no, wak, no ta kritiká, mi ta kritiká direktiva di FFB, ma pero por ta nan sa di e kos aki, pero mi ta, mi ta, mi ta highlight'e pa tur hende Kuminsá pensa, Ey, bèrdat e kos ei asina e mester ta ta ku Cambuur na Hulanda ku ta hunga tweede divisie, su fanátikonan a hasi masha mahos mes drenta suidat di, mi ta kòrda kua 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 di e suidatnan ei, plama bringa den kafé, den kafé ta Den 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 coffee shop ku kafeitje drenta kibra hendenan kosnan plama e kafe dal hendenan ku stul ke men di nan hasi hopi desordu pasobra KNVB a tuma e desishon dor ku nan hasi mahos un bia a kaba a tuma e desishon ku nan no por drenta e stadion. Anto dor ku nan no por drenta stadion wak wega, kiko nan hasi? Nan a sera kabes baha bai na ainanan pa kibra hopi kos, e kos ei ta den zwarte nieuws manera no ta bisa. Anto kiko KNVB hasi awor aki? KNVB ta bezig ta trahando un straf, anto kaminda ku ne ta bai sanshoná FC Cambuur kaminda ku e lo kita punto for di nan. E ta kita punto for di nan ku posibilidat di un but hopi haltu. Anto nan ta bunita na di dos lugá, pero nan ta kita punto. Awor tin hende, aki ta, esei ta e e e pregunta awor. Fanátikonan a bringa, fanátikonan a hasi kiko, pero nan ta kastigá e ekipo. Anto tin hende ta bisa, ora un grupo ta bisa, No, bo no por kastigá e ekipo, bo tin ku kastigá e fanátikonan, pasobra nan tin tur kos riba beld. Nan tin tur kos riba belden, den imágen, anto nan tin ku kastigá e personanan ei, ma no e ekipo. Dus, bo ta haña dos stromen awor aki di pensamentu. Anto esei ta ferfelu. Ma pero esaki ta un kuminda pa. FFB su direktiva pensa riba dje ku na dado momentu ora ku fanátikonan hasi fèrfelu pa kua ekipo na Boneiru ta interesá mi nan tuma medidanan serio kontra e ekipo. Tuma medida serio anto nos ta mira ku kos ta drecha. Dos kos tin, e ta bira pió Of e ta drecha. Pero bo mester tuma medida si, pasobra ku bo laga e ko bai manera e bai, e ta e ta e malu ta sigui krese. Anto si bo mira bon, mi ta kere ku tuma desishon, tuma duna sanshon na ekiponan ku tin, nos ta bisa, wangedrag, ke men di komportashonnan malu, anto bo ta mira kon nos por drecha. Pasobra úniko manera di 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 drecha kos ta tuma desishon. Anto tin ora e desishon no ta dushi pa un ekipo, pero Mester tum'é pasobra bo por laga e bai, la bo por laga kos malu bai tampoko. Shonnan, mi deskulpa ku mi ta trapa pia di hende, pero ta asina e ta den realidat. Anto mi ta papiando di realidat. Mi tin un punto mas kaminda ku mi ke papia di alga atrobe di deporte, ta señor Dick Advocaat. Dick Advocaat mester bini pa Kòrsou kaminda ku Kòrsou ta hunga un wega kontra e ta hunga un wega kontra laga mi check e tin ku hunga kontra Jamaica anto e tin ku hunga kontra Bermuda ke men di Bermuda tin sero punto, e tin ku hunga promé na Bermuda. Esei e lo hung'é djabièrnè dia 24, anto djei su siman siguiente e ta hunga kontra Jamaica. Esei mi ku Renny a amplia ayera over di dje, ma djis pa rekapitulashon mi ta bisa esei. Anteor ei bo ta haña ku lokual mi ke bisa ta nan mester ta na Bermuda kaba. Nos komo nena mester na Bermuda kaba pero kiko a pasa Dick Advocaat a falta dos of ku su ku su crew a falta dos training of un training sigur di e e e selekshon pasobra na dado momento eigenlijk mi mester benta nomber aki den nan di sponsor pero un kompania di aviashon ta sponsor Kòrsou i e kompania ta sòru pa e bula di Amsterdam pa Willemstad pa trece e hungadónan y e crew di entrenador completo, pero door di falta di lugar a surgi cierto problema cu e compania di aviacion, nan a huur otro otro compania, anto e companianan tin tabata bula direct pa Corsou, pero tabata tin ta bula via London pa Corsou. Anto e e grupo mester a separá pasobra ta tin lugá pa tur huntu. Pa ku anto nan ta papia di e e bagashe. Paso bo mes sa ora ku bo ta biaha ku ekipo asina bo bagashenan ta hopi kilo. Anto e e ke men di e kompania di aviashon por bisa bo, mi por bai ku dies, mi por bai ku sinku, mi por bai ku shen kuarenta hende, pero na bagashe sin por bai. Of bo ta bai ku bo bagashi ma pero mitar den e nan ta bai. Anyhow e deal ei bo por haña den e parti di aviashon vooral ora ku bo ta biaha ku grupo grandi. Anto e e bo mes sa e hulandesnan nan materialnan ta hopi. Nan materialnan ta kosnan ku ku ta pisa hopi kilo moda ku bo mester hopi bagashi. Ablief? Canal 13? Si, si, mi a bis'é un be, mi sa, dus pa pa mañan, no, djabièrnè. Mañan? Mañan e wega ta Bermuda, awe ta, awe ta djes, djes, 12, no ta 14 e wega ta, riba e schedule tin 14, djabièrnè. Anyhow, por ta cheque, cheque, Boris. So, segun mi, ayera mi cu Renny ta den un un impas caminda cu mi a mira 14, el a bisa, no, ke men di ta 13. Ma segun ami e schedule di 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 FIFA Concacaf ta mustra 14. Mañan 13? Dus esey ta e e e website di FIFA? Mañan ocho or. Ok, shownan, un korekshon ku no ta djabièrnè Kòrsou ta hunga ku Bermuda, e ta bai e ta bira mañan ku Dios ke, ku ta 13, anto bo por mir'é na kanal 13, dus DirecTV. DirecTV, si. Canal 13 DirecTV di Kòrsou, bo lo tende Cali ta nara wega ku nan ta drecha nan kosnan i nos por mir'é. Bon, ya esei tambe mi tambe lo bai wak men di por tin un koreksi kishonan, esei ta ku mañan ku Dios ke Kòrsou ta hunga. Si, mi tabata papia di Dick Advocaat. Ki ta pasa ku Dick Advocaat? Dick Advocaat Mester a biaha Kemendi huntu ku su crew sin e hungadónan. Ke a pasa nan ta den avion pa pa sali Nan ta bisa nan tende ki nos ta anulá e buelo aki. Tende kos straño hopi bia na Boneiru ku Kòrsou nan ki no ta rabia ma pero den un lugá grandi Hulanda tende ta tende ki ta pasa nos ta anulá e buelo aki. Kara sèko asina aki. Anto ora ku nan a anulá e buelo kiko a pasa pasobra e buelo tabata bai un buelo rechtstreeks pero bo tende bo e koe mi ta haña great. Paso Boneiru su nomber a kai aden den e kaso ki. Ora ku nan anulá e buelo, kiko a pasa? Nan a haña otro un buelo di Amsterdam, e ta baha na Boneiru, anto na Boneiru un avion privá ta hiba nan Bermuda. Esta great! Ora mi a tende e palabra mi di, no, esaki sí mi tin ku papia awe. Ke men di nan ta sali, esei ta sos, mi kier sa e sosodé awe. E ta sosodé òf ayera. Mi esei mi no a wak e fecha pero bo ta haña advocaat ku su crew a sali Schiphol baha na Boneiru, Boneiru un avion privá anto esei ta di e kompania ku ta ku ta sponsor Kòrsou den e koe futbòl aki pa bai mundial. Nan a sòru pa un buelo privá na Boneiru. Ke men di Boneiru su aeropuerto a biba. Straño ku Renny mira e koe yòngo. Mi sa, Renny ku bo ta skucha bèl no bisa no ku bo mira Dick Advocaat baha na Boneiru bo le subi avion privá. Abo ta kòrda bon ta abo ta kontrolá e konai. Dus esei maya great pa mi papi'é awe. Ku Dick Advocaat ta bishitá Boneiru i di Boneiru un avion privá. I nan bo mira ku e avion a bin Boneiru mester paga un ko bon na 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 tax di aeropuerto nai pasobra por nada e no ta bai. Bo sa komo ne? Ke manera gobièrnu a hay un kos ei den ka kiu ku ta bo sa ku ne kon ei sigui pasa mas mas regular ma kòrda. Mara Messi por baha na Boneiru pa sigui pa Argentina o pa Brazil. Bo sa kon bai bishita famia ku kon ai lo ta hopi bon. American Airlines ta bente bou aki na nan, djaki nan e ta subi pa Argentina o pa Venezuela etc. Esei ta hopi great. Ke men di shownan pa bosnan sa ku Dick Advocaat a pasa Boneiru of e ta pasando awe pa e por e por bishita ke men di training awe mes huntu ku su ekipo ku ta hunga mañan Dios ke. Shownan esei ta unu i esei ta unu esei ta unu nos selekshon. Ami ku e numero tres. Concacaf. Shownan, tin diferente pais a klasifiká kaba pa mundial. Anto mi ke bisa na esunnan ku a klasifiká i tin ta klasifikando, tambe nan a buta pero nan no a definitif nan por bisa nos a bai mundial, pero esnan ku bisa ku por bisa nos ta den Mundial unico cu prepara warda e dia cu Mundial cuminsa 2026 na na como se bisa Mexico, Canada cu Merca. Anto bo ta haya Concacaf tin caba Merca, Mexico cu Canada falta dos ainda, Conmebol. Conmebol tin Argentina ka klasifiká, Brazil, Ecuador, Colombia, Uruguay, Paraguay a klasifiká fiho fiho kaba. Ke men di eseinan ta prepará nan tin kuisa prepará awor ke entrenador tin kuisa wak nan hungadónan ku ta nan ta bai kuné pa otro aña. Bo tin AFC Asia ke men di einan Japan, Iran, Zuid Korea, Jordanië. Australia, Uzbekistan, dus e nòmber semper tin voorbij, Uzbekistan, nan tambe a klasifiká kaba den e parti di Asia. Afrika, CAF, einan bo tin Maròkò, Tunesië, Egipte, Algerije, bo tin Ghana, amo great amo, Kapo Verde tambe ta den e momento ki ku a klasifiká sigur un di e paisnan tambe di mas chikitu. Kòrsou a mas chikitu ku Cabo Verde ainda, pero Cabo Verde ta esun di mas chikitu ainda. Bo tin Ivoorkust, Ivoorkust a yegi bai mundial kawa, Senegal a yegi bai, Zuid Afrika eseinan a klasifiká. Shonnan, mi tin deseo, mi ta bisa boso manera ku a ta, mi ta Hulanda. Mi ta simpatisá Hulanda, pero mi tin deseo di mira un ekipo afrikano bira kampion di mundu. Tur biaha ta Brazil, ta Argentina, ta ken, ta Alemania, ta Italia, ta Fransha. No, mi ke mira un biaha, mi ke mira Zuid Afrika, mi ke mira Senegal, Ivoorkust. Akinan mi ta bai mei Ku shon i, shon i da lombo Kiko, shon i ku bo ta skucha, mi ta manda un felisitashon pa bo i mi ta mi ta sinti ku shon i ori mundial e ta hisa un bandera di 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 Afrika. Mi a mira ku mi kier sa tabata un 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 di nan mi ta kòrda kuai nan pero No Zuid Afrika, Ghana mi kier sa, Ghana, mi kier sa e tin un bandera di Ghana ta hisa, pasobra e ta peg'é na mi kurá, bo a komprendé, kurá ku nos dos ta kompartí ku otro, einan e ta peg'é, mi ta gosa, mi ta haña hopi great. Di OFC, Oceane, bo tin Nieuw Zeeland a klasifiká i tambe bo tin di UEFA Un a klasifiká te ainda ku ta Inglatera esei ta nan ta bezig ku nele. Esei tabata un bista riba mundial. Shownan kòrda kòrda riba e kareda di Zuid pa dia diesseis awo djadumingu awo. Kòrda ku bo mester di tur informashon. Ayera mi a bin uitgebreid riba dje, pero mi ta keda kòrda nos hendenan i kòrda ku bo mester di informashon, bo por hañ'é riba www dòt anto bo tin kareda di Zuid dòt kòm. Tur kos kleine lèter pegá na otro, anto esei bo ta bai riba dje i riba nan bo ta haña tur informashon ku bo ta deseá di kana, kore, Kore baiskel, etc. Tur tur bo por bai. Uniko kos mi mi tin ku buska informashon ainda, pasobra mi sa ku tambe tin programa mañan ainda, mi ta bai buska ku tin un un ku bo tin ku hasi un pago chikitu ku bo ke partisipá. Pasobra mi no mira yun mi ta kere ora bo yena bo formulir, bo ta riba e website ku bo for yena bo formulir, nan ta bisa bo ku bo ke paga òf ku bo tin ku paga òf etc. Ku ta Of ku ta gratis e ta. Shonnan, dus ku ta un koi paga me, duna bo kontribushon chikitu, bo ta kore, bo ta pasa un ratu ameno, gezellig. Bo sa komprendé? Bo sa, i si bo paga tin premio, i si bo paga bo ta haña, bo mes sa, mi kier sa bo ta haña fruta, bo ta haña awa, bo ta haña tur kos, bo no ta por nada, por nada bo ta haña e kosnan. Ke men di bo ta hala un pago chikitu, bo ta haña esei. Shana, ayera mi a haña hopi hopi reakshon. Mi a ferwagt sierto hende bèl, pero liña abrí, Boris? Liña ta abrí, shonnan. Boso por yama kompartí ku nos. Mi a Haña diferente reaccion bo wòrdu di bèl, di app, topa hende, etcetera. Anto nan a bisa mi, tin un hende bèl mi ku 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 a bisa mi ta hasta su prishon subi, anto e ta tin bebe remedi pa baha prishon. Mi di, trankilo, trankilo, no ansha bo bida, pasobra e ta bisa tin ora e ta sinti ku mi tambe ta nervia riba sierto kos, pasobra nos ta bisa Reina aki a ta hende bieu, hende grandi, hende ouderwets. Pero shonnan, ayera mi no a mi a duna un remarke, pero e remarke tabata algu positivo. Anto mi no haña chens di papia algu over di dje, awe mi ta kere mi ta dedica un rato awor aki riba dje. Bo sa no, ku boso mira bon. Den mundo aki tin hopi ekiponan, ya, bon, nan ta profesional, pero den e caso di disciplina, di ordu, un tin cuenta cu bo ta professional of cu bo ta amateur, of cu bo ta semi-prof. Netjes ta netjes di mainta te tardi i di anochi te ku mainta. Ora bo ta papia di un kos ta netjes e por ta profeshonal, e por ta amateur, e por ta semi-prof, pero netjes ta netjes, shona. Mi a spera ku bo sa bunita ta bunita. Anyhow, lokual ku mi ke bisa ta e remarke ku mi ta tin ayera di nos a mira nos selekshon ku slof bistí. E kos ei e no ta nètjes. Mi a bis'é, sorry ku mi ta bisa eso awe, mi ke bisa, mi ke duna ehèmpel di kon nos mester ta i ken mester ta nos ehèmpel. Boso sa den mundo aki no di deporte tin un ekipo na mundo e ta den ramo di beisbòl. Bon, mi a kere e den futbòl tambe tin. Den ramo di beisbòl bo tin New York Yankees ku ne hendenan aki nan ta biaha ku bachi, sapatu, bo mester ta feita. Awor bo ke bisa ta ouderwets? No, netjes ta konta. Shonnan, mi tin un oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Oyente, e oyente aki ta Rudy Cecilia. Hey, Rudy Cecilia, komo bai? Yes, mi kabi mi kabi skucha bo hori, anto mi ta ainda, mi ta kla pa mi bisa bo un kos. Paso, bosan, bosan ta komentá, pero bosan no ta mira. E potret ku hendenan tin na slòp bisti no ta e potret ku nan a biaha kuné. Nan tur a biaha ku kèts ku sapato. E e potret ku bo mira ei ta potret na e apartamento, e hotel ku nan keda promé ku nan nan a lanta mainta ei ku nan slòp pa nan bai kome. Ke mei ami bosan ta bosan ora bosan No, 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 komentá no. bosan ta Rudy, Rudy, mira. Rudy, Rudy. Sí. Rudy, Rudy, mi ta kòrta bo, mi ta kòrta bo. Sí, Ora bo sí. hasi un photoshoot di un Di un selekshon e mester ta kompleto. Na e momento ei ku bo tin slof Rudy, bo mester por bisa e fotograf òf boso mester por bisa tende ki nos mester bisti kèts pa nos saka potrèt. No, pero Despensa, e despensa, no, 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 un tin e potrèt ta uitzondering come p'e di nan. koki. No Ta tin. come di come, Ami ta ta mira come di come. uitzondering. Sí, pero ta come di come, bo tin No, comprende. un ta interesa mi cu nan ta come o nan ta bay baña o cu nan ta bay Ya, a wc. ver. Nos ta saca un, nos ta haci un foto shoot ruman, e foto shoot aki cu ora bon e ta bay riba Facebook, e ta bay Sí, e ta mundialmente. e A ta bay yega e mira, ey, bay yega ta mira comprende New bo, York ta comprende bo. Yankees, bay yega Wak, mira wak. un ekipo na Hulanda saca potret cu cu slof cu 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 pa loco bisti never nan no ta hacié. Wak rey, rey. No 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 tuma no tuma den e caso aki no bin cu argumento despensa cu mi a bisa bo Rudy pero na e momento ey como como lider mane ta pensa esaki cu ta ami ta eynan mi ta bisa wanta e e photoshoot aki no por bay of bo tin cu sake kita e pia of Tur hende ta bisti kets bin saka potret bek. Of Sí, bo ta pero bisa e nos ta momento ei, kome kaba rey. bo bin bin saka potret bek. Ey Rudy ami amateur, amateur den den softball. Nos a saka Sí. potret di grupo. Hamas nos a saka potret ku slof. Nos Ay. tin nos bike, nos futbol nos futbol schoen den e kaso ki bisti pa nos saka no potret. No brua kos ruman, despensa. Sí, sí, pero e e momento ei ku tin rei no ta ke men di e nan e nan mester a bisa e ku no ser ku ta e momento. Ok, ok. E e Rudy, despensa, despensa ku mi ta pasobra pasobra ku e e Rudy e no por Rudy, despensa. Bo tin, wak komo lider. Berdad, bo por sali ku bo slof bai, esei mi ta kontra pa sali ku bo slof, pero sina ku bini photoshoot ku ta bai vooral riba e website di FFB di bo pais. Wa, e koki eigenlijk uniko kos ei aki mester bisa, Rey, bo tin rason of pidi publicamente despensa ke kos ei a pasa, nos ta sòru pa e no pasa mas. Paso ke remi shonnan, ke remi e kos ei, e ta duna un mal impresion serka e e mundu eifó. Anto ora nos ta Boneiru, nos mester ta nechi. Anto e kos ei mi gusta. Bo tende? Boneiru tabata bon, disipliná, perfect. Bon ya, 100% no tin, ma pero ya. Ok, oyente, bo ta den aire. Aha, felis tardi Rey, ku Ramses Santiago. Dame ta ke dor remarke riba e portret of riba Rey su remarke. Rey tin rason, pero e ta mas bien pa esun ku ta hasi e propaganda pa e selekshon, esun ku ta post e portret. Dus e mester tene kuenta na momento kiko e ta post, pasobra den momento ku nan saka portret nan tabata manera e oyente prome ku a kaba yama a bisa Rudy a bisa ku ta nan kabi sea bai bai kome òf nan kabi yega bèk fei training òf nan ta bayendo pa bai train ke men e okashon no ta un photoshoot e esun ku ta post e portret mester tene kuenta ku lokual ku Rey ta pone ke men nan por a saka un portret na vèlt komo group foto pa nan por a post tambe na Mondi Papia pero E okashon di saka potrèt pa nan por post e mester ta nètjes manera Rey ta bisa. Pero e e e lokual ku nan a saka nan por a saka gewoon na un momento ku nan ta kome na mesa tambe na modo di papia òf kualke otro okashon manera òf nan mester lo kòrta e pianan pa nan no sali ku slòf na pia. E ta e ta komprondibel lokual ku Rey ta bisa pero nan mester skohe e miyon potrèt pa nan por post como seleccion pa pa pueblo por mira. Ok. Wak, e locual cu boso ta bisa ey, boso por bis'é, pero ta p'esey mi a bole bisa, ami ta, ami ta basa mi mes riba e ley di etica ey, Caminda cu ta ami ta einan mi a bisa, Wanta! Bo no por saca nos potret den momento aki, pasobra nos tin slof, nos tin un tin pechi, un no tin pechi. Mi ta bisa rapido, Shonnan, tende aki. Of mi ta bisa su saca potret despues di come, nos a come ora aki, pasobra bo tin cu haci con na ora tambe, ora bo ta einan esey tambe ta come. Shetor bo tin cu come, shetor bo ta come. Bo ta come Manera ku nos kaba kome tur hende ta bisti nan skets, anto nos e saka potret. Komo lider, abo komo ta lider tin ku manda e kos di mas, laga no bisa netjes pafó. Bo komprendé? Anto, pasobra e hende ku ta saka e potret por ta e mira mes, pasobra e tambe no ta baha riba e e e e disiplina i e bunita ku bo ta. Bo a komprendé? Abo. Pasobra ora bo bisa, wanneer mi bisa mi kasá pa e saka potret, no ta bèrdat? Òf mi bisa saka potret, e tin ku drecha su kabei, e tin ku kiko. Bo mes sa kon nan ta hasi. Bo no ta saka potret maos asina. Ya, despensa. No si oyendo na liña. Oyendo no ta den aire. Rey. Aha. Rey, felis dia. Ta, mi ta di akuerdo ku bo pensamentu i mi ta pidi Foral entre abo ku Rudy, no laga ku a bira un diskushon den públiko asina. Un kos mi ke bisa, e punto ta mester chèk ora ken ta team manager ka bai ku e selekshon, anto e mester tin reglanan di kondukta ku ta konta pa un selekshon, anto ora ku e sali tur e hungadónan ku tur e hende ku ta biaha ku e delegashon ei mester respetá e regla di kondukta ei, anto mester tin un PR di FFB ku nan ta laga bia ku e ta atendé ku sakamen potret, ku papia ku pers, ku kiko. E entrenador su okashon lo yega pa hasié pero mester tin un hende spesial. Dikon? Nos ta amateur pero ami ta bolbe bisa mi ta mira nivel di nos futbòl ta kresiendo tiki tiki. Nos ta profeshonalisá nos mes. Lòs ku nos hunga profeshonal sef no pero nos ta representá Boneiru. Tin étika, tin kódigo di kondukta. Ku tur e kosnan aki, na su lugá mi ta bisa bo Rey, bo tin rason, anto nos mester kuminsá ban traha profeshonal. Si bo ke bira profeshonal un dia, dos kos ta un ròl importante, disiplina, anto bringa pa bo yega kaminda bo ke yega komo profeshonal. Pero si bo no pensa komo profeshonal, Bo lo no yega. Mi ke gradisí, mi ke trese mi kontribushon positivo na esei. Danki. Danki, danki ruman. Asina ta. Ta p'esei promé ku mi a bisa e kos aki mi a bisa bo por ta amateur, bo por ta profeshonal, bo por ta semi amateur, bo ta òf semi profeshonal etcetera, pero étika di bunitesa ta konta pa tur. Pa tur. for di Miss Universe te ku ne esun di laga no bisa kon mi bisa koe te esun di mas menos Miss Universe. Tur hende mester ta netjes den e kaso aki. Anto ta p'esei ta wak eigenlijk mi ta bisa e kos aki ta pa mehorá no rabia ku rei tendé pens'é Pasobra ta algu di étika e tabata bisa e kos aki, sorry, nunka mas mi no ta hasi ele. Anto, pasobra tambe wak ami komo boneriano ta mira e koi, pero ora ku bo mes sa e bordnan, e bordnan di Inglatera, di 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 Concacaf nan mira e koi nan bisa, kiko Boneiru ta bezig kuné aki? Pasobra e ideanan tambe disiplina, orden, nètjesheid ta konta. Shen, shen. Shona, nos a yega 45 minuut, mi, nos, mi tabata tin cierto cosnan di bisa tambe, pero ya, esey lag'é te mañan cu Dios su poder. O miras, o mira shonnan, o miras awe, su koki principal, nan ta presenta bo lo siguiente, nan ta presenta pa bo, nan tin lasaña, hombo, di carni, hopi dushi, nan tin steak di weya, hombo, super mes, nan tin ribs stobá, tambe ta un cuminda cu nos ta gusta masha tanto mes, bo tin mochi gristelchi, e e di laman of laman fo of di piedra, laga nos sa, nan tin filet di pisca. Tambe nan tin tur bo por haña nan ku aros blanku, batata fresku hasá, batata fresku halá òf machiká, sea su so òf ku e kos duru aya, e kos ku ta hasi bo duru duru, duna bo forsa ku ta ku ta e spinazi shon, e kos bèrdè ei. Tambe nan tin batata fresku, tambe nan tin bèrdura herebé, nan òf nan tin salada bèrdè, nan tin tur eseinan, i nan tin galiña, pòrchòpi, lomito, hasá, kos ku bo por skohe for di nan. Bo komo ne? Bo por hasi pedido na Omiras na numero telefon shete ochenta, binti ocho, ochenta. I tambe Omiras a ofresé e e transporte, e delivery via EAA Transport ku su number telefon plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis binti ocho binti seis. E kliente mes tin ku paga esaki si, kòrda bon, bo tin ku paga p'e. Pa e delivery. Ayayay wing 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 webu wing di Punta Blanco Chicken Farm wing ta ofrece bo webu y wing ta ofrece bo tambe tres galiña pa solamente dies dollar y wing a laga sa cu shonan corda sostene empresa local bo por bay aya bo por bay aki pero corda riba e empresa local esey mi tambe ta para Fuerte fuerte tras di Wing pa bisa esey. Anto Wing su number telefon ta tres biaha shete sinkuenta diesdos. Bo tin tambe huntu ku nos ate Obersi Group, Obersi Boneiru situá riba Kaya Grandi. Nan telefon ta shete djeshete ochenta i shete 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí, tambe si bo kier traha kualke kualke A4, A5, hasi potrèt grandi, hasi potrèt chikitu, vergrote, mapa di kas, annual classificeer i tambe bend bo tesis. Mira aki tur eseinan mucha skolnan mester hasié i tur esei bo ta hañ'é. Obersi ta ofresé bo tur esakinan i nan ta keda manera nos a bisa na Kaya Grandi 72 i nan numero telefon ta shete diesshete 87 41. Ayayayayay Rocargo Services, Rocargo Services, nan ta trese bo container di unda ku bo ke riba e mundo aki i tambe bo karga nan for di unda ku bo ke riba e mundo aki te Boneiru. Shonan te riba waf na Boneiru bo ta haña bo. bo karga shonnan. Anto nan ta keda na nan ta keda riba Kaya Industria 12 i nan number telefon bo por logra nan na number telefon shete diesshete seis sinku sero dos shonnan e e Ay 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 otro sponsor Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy. Nan dos ey nan ta forma un tag team caminda cu nan ta ofrece bo 24 ora di dia for di shete or te cu or den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. E servicionan pa chupa beurput. Tambe laba tankinan grandi. Tambe nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck, nan tin backhoe, bulldozer. Yama nan! Yama nan na number telefon 786 25 55 of 785 37 02. Tambe bo por logra nan na number telefon 700 64 79. Telefon a daña, telefon su pantaya a bira pretu, telefon su pantaya e kasi spenra, bo mester sa kien krak krak krak, bo no por lesa kiko, bo no, anyhow no ta problema mas, ta p'esei tin iFix Technology, iFix Technology esei e ta situa na Hanchi Ambuana, nan ta ofrece bo tur marka di telefon y iPad I tambe nan ta drecha tur tipo di telefon. Esei bo por pasa seka nan na hanchi Ambuana manera nos ta bisa, anto bo por yama nan na numero telefon 786 33 33, 786 33 33 shownan. E e tende ki shelu ta bira kla, shelu ta bira kla ketu bai blou, pus, kòrá. Berde, Democrat, UPB, tur, MPB, Ros, ha, tur ei ta pidi pa Rey Fireworks pasobra e ta duna bo e koló ku bo ke. Dus anochi manera ku bo ke bira suku asina aki bo por manda e kosnan ei haltu. Anto bo tin ku pidi pa un show shete siman promé ku e dia di aktividat Pa asina Rey por sòru pa tur papel pa bo. Bo por yama Rey na number telefon 785 9360 òf na 795 0370. Esei bo ta yama mi, asina nos ta traha un afspraak, palabrá kiko ta kiko, anto pa nos shoot shownan shelu a bira kla i shownan te aki i te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D. Ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, porta pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. Dies kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete, seis tres, 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kitèr. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kitèr. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kitèr ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Divorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan, e ta bo, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòsnabit. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Santa di bra bra vrum vrum. Maduro Curios Bank Bonaire ta lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MSB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 12 di november. Mi ta manda un braso sunchi pa mi yu muhe cu awe haci aña 53, bunita edad. Tur cos bon p'e y hopi salu. Nos invitado awe ta Dòkter Willem Cicilia, cu kende nos ta bay combersa riba toch e tema cu a start djaluna cu Shahaira Figueroa, caminda cu y mi ta bay sigui cu nan tambe, so mi ta keda kere cu a yega e momento berdad pa nos discuti, debati hunto na un manera sano. Puntonan di bista pa loke ta trata despues dje sinku aña ku nos ta den un struktura manera e ta. Pero mas import esei ta natural pa nos evaluá. su bon, su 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 pro, su consnan. Pero mas importante tambe ta pa nos papia unda nos ke bai ke isla. Manera mi a bisa bosan si ban pasa esei e loke a inspira mi di besaki tabata ku tur bia bo ta purba di bisa e kos anto e hendenan no ta kapta ku e ta ki importante ta pa ora bo ta maneha, ora bo ta goberna ku bo mester tin un punto di bista di e e final ku bo ke yega. Tin bia bo no ta yega e final manera bo desea, pasobra na kaminda kos ta kambia, bo ta haña sirkunstansianan ta kambia, echonan ta kambia, pero sikiera e ta duna bo e rumbo, e direkshon ku bo ke bai. Anto, m'a mira ku ora ku e Rijksvertegenwoordiger, un hulandes europeo, ku mester a duna un evaluashon di su mes posishon, Anto el a mensha yen kos kaminda ku el a bisa ku nos struktura no ta rospondé na loke ta e struktura estatal hulandes. Por ehèmpel nos no tin nos no ta provinsia, nos no tin komisaris van de koningin, nos no ta kai bou di gemeentewet, nos nos no tin e lei munisipal manera tin na Hulanda, no ta wòrdu hibá akinan loke el a yama un decentral beleid, dus un maneho di manda mas outonomia pa e e e munisipionan. Anto e ta bisa, anto esei a hala mi atenshon, promé ku por kontestá e preguntanan aki e ta kere ku mester formulá un punto di bista komun Kiko lo mester ta e situashon final di e islanan di bes den e struktura estatal ku nos ta den aki? Anto e punto ei a hala mi atenshon bisa, ya, por fin un hende tambe, unu, lo tin mas, aki rato nos lo tene di Wempi tambe, ku ta bisa, tende, bo no por sigui nabegá e barka aki si bo no sa unda bo kier bai. Wempi, Wempi ta bon, no, no, bon tardi, bon bini serka mi. Mi introdukshon. Ba, mi ta bisa bo tin ku kompartié. Bo bo ta kompartié fe una mas inspirá pa mi. Sí, sí, sí. E ta, e ta, e ta bon bisá, e ta klaro bisá. I loke ku bo a trese dilanti ei ta pone mi pensa tambe ku e Rijksvertegenwoordiger ta wak e asuntu aki den un un otro bril bistí. Oké. Anto abo a bis'é korektamente tambe ku bo a bis'é ku e ta un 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 Hulandes europeo, si. Anto esei ta bisa tur kos kaba. Oké. Pasobra na na promé lugá nos ta un Karibense? Un un entidat públiko karibense. Oké. Anto esei ta pará tambe den e konstitushon hulandes. Korekto, si. Esei ta promé kos. Anto esei ta duna e ora ei un tinta kompleto ku nos mes por por Definí, si. Di tal forma dentro di e kuadronan ku tin ku nos por hasié manera ta mas mihó aki banda. Ku ta kuadra pa nos. Ku ta kuadra. E otro fout tambe ku nan ta hasi kada bes tambe ku nos tin ku deal ku hulandesnan oropeo ku ta trata nos komo un munisipio. Yamnan di un munisipio spesial. No ta. Nos no ta. Nos no ta munisipio, bo ta komprendé. Spesial nada. Tur e kosnan chikitu chikitu ei ta yuda komo no ta krea un bon zeta di e motor pa e motor drei bon. So kada bes ku ta bo mester un motor òf un zeta ku ta ku por wanta kayente pero e hulandesnan ta kohe zeta nan ta us'é di kalke munisipio nan ta kohe tira laga ku ta jam e motor. E ta funshoná. E ta funshoná. No, mi a komprendé. Dus esei nan tur e kos. Esei ta e banda di europeo. Sí, un banda banda europeo. Di nos mes so. Pasobra ta dos, ta nos dos ta baleando. Sí, nos tur ta baleando. Ta nos dos ta riba e dansvloer. Awor nos, aki banda nan, nos ke ta bai, mi ta spera ku, ku ya, poko poko e, e añanan ta bai tambe, anto e un otro generashon ta drenta. Nos ta kustumá ainda ku e, e dushiheid ku nos ta biba den Antillas Holandes. Nos ta biba basta. Kómodo. Kómodo. I hasta tin ora hopi riba nivel, no? Sí. Ta tin un middle class halto na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba tambe. Un un nivel hopi halto tempu di Antillas Hulandes, ku tabata un pais outónomo den Reino. Sí. I i nan tabata tin bastante outonomia i nan nan tabata biba bon. Anto despues ya kosnan a kambia, e geopolitica a kambia, anto tur e kos tin influencia riba nos awor aki. Un di e influencianan grandi tambe ku nos tin awor aki ta ta Venezuela, no? Si Venezuela ta drei, nos bisa ku un pais democratico y bo bo por ta bo por ta Bo partner tin bon kuné, relashon kuné, bo tin bon komersial. relashon kuné, bo ta haña bo bo zeta. Bo por e e come trobe e prijsnan no ta de halte y cosa e ta tur e cosnan entonces ta e geo e geopolitica cu ta hungando un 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 rol cu nos cada bes nos como isla chikito nos ta yam'e un small island state state nos ta eigenlijk no nos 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 cuminsa nos cuminsa pensa esey tambe no nos ta un small island state. Cu ta cu tin hopi influencia riba nos, pero e e seguridad ta Hulanda. Ya. Si, pero loke bo ta bisa nos, Edison a bisa kinan si ta ta un di e problemanan cu el a encontra, cu ora e ta bay busca cen pa yuda Boneiru, e bisa tene Boneiru ta cay bao di e categoria di small island states. No. Pasobra dor cu nos ta den Reino, Sí, sí, sí. nan ta, nan ta, nan ta compara nos cu nos ta bon. Sí, sí, nan ta compara nos como cu Hulanda ta un pais rico, anto di nos tambe ta, ta rico, pero ke ta bay akinanan nos tin 34% di pobresa. Pobresa. Anto cu. Y vooral pobresa bao di cu ta traha. Esey ta Bueno, cu ta importante. traha tambe. Anto na Hulanda esey ta solamente 5%. Sí, correcto. Dus ta tin tin asina bo tin hopi Ok, prome ku nos sigui mi tin un pida mas ku Shaira trese mi ta ke pa bo tira bo lus riba dje. E ta bisa kontrali na lei di munisipio den Wolbes i mi a bay wak e tin rason no tin ankrá e derechonan konstitushonal. Nos tin den grondwet si natural pero den Wolbes No ta e nan no ta bini bek, por ehempel zorg, derecho riba kas, derecho riba E tin un motibo spesial p'esei? Segun abo mi mi no a verdipi mes. Ma konstatá si ku bèrdat e no ta tei. I den gemeente si bo ta hañ'é. Bon, mi sa si bo ta hañ'é den gemeentewet e e Bo bo ta haña dus manera ku komo ku tal. ku onderwijs tambe tei, zorg, mester tin sufisiente kas pa nan biba. Dus e derechonan básiko. Bo bo paso Wolbes ta ta un ta un. El a bisa Wolbes ta un administrativo bestuurlijke Un bestuurlijke un bestuurlijke document ku ta regla e Inrichting. E posishon i inrichting di bo lokale overheid i bo manera kon bo ta deal ku bo sentrale regering. Korekto. Esei so e ta regla. Oke, ke men e tin rason, nos ta bai den verdiep pasobra nos no verdiep, nos no ta bai papia riba kos ku nos no sa. Pero bo ta bo ta konfirmá kuné, pasobra si el a bisa e palabra ei, Wolbes ta simplemente un ordenansa ku ta administra, ta regla nos administrashon gubernamental i nos relashon ku Hulanda. Sí, sí, sí. Vinbes tambe trouw. Vinbes mesun kos, sí, sí. Oké. Dus e bon por kompar'é ku gemeentewet et al? No, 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 ya, no. Oké, e loke mi ke pone riba mesa awor komo tema ta esaki. Den e diskushon tambe mas mas piki fe dje ta bisa dor ku nos no tin e direkshon nos ta lapi òf no so e bisa palabra lapi nos ta plak kosnan ku nos ta topa na kaminda ku no ta bai bon nos ta purba drecha nan korigí nan di otro nos ta kita nos ke pone seka sin wak e pelikula grandi sin wak e totalidat di unda nos ke bai, kiko nos ke logra si òf no. Dus nos ta gasta hopi energia na korigí kosnan ku a lo largo ta robes sin sin tin e big picture unda nos ke yega. Sí, e ta, sí, e e tin e tin rason, pero ya esei ta nos style di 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 gobernashon, nos nos hendenan mes. Nos a yega dies dies dies, dies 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 tabata un komienso. Sí. Nos kier sa ta fin. Sí, no ta fin, no? Un comienso, anto dor di dor di politiconan e cierto cosnan gewoon a a keda tras, nan no a pick nan op, nan no a sigui desaroya nan, nan a sigui goberna mescos cu nan ta nos ta goberna prome aya, kere cu gobierno central ta mesun cos cu e gobierno cu nos tabata tin un tempo ey di di Antillas, bo sa, anto asina e cosnan no a cana bon, despues cada bes bo tin cambionan di bestuurscollege, nan ta bin con co, despues nan ta bole kibre bek, bole kibre bek, bole bek atrobe, te ora cu nos a yega 2017, anto ora di Knops, staatssecretaris Knops di e tempo ey, el a bisa, Niki rumannan, nos por sigui asina asi mas. Kiko nos ta bezig kuné? Ke men papia ku nos tambe, e ta papia di otro banda di Hulanda tambe, si, si. Rumannan, kiko nos ta bezig kuné akinan? Entonces el a pidi Raad van State na e ora ei pa dun'é un konseho, no? Kon nos a bai deal ku e koki pasobra e manera kon e kosnan ta bai nan no ta na pueblo. Correcto, si, importante. Francamente el a bisa esey, no ta na interes di e pueblo. Tur dos banda di di laman el a bisa. Enton ora y nan a bin cu un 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 conseho di Raad van State, el a sali, el a haya un kabinetsreactie, kabinetsreactie bisa si, esaki si, esaki no, ok, bla Si, bla. e da a torno na dje, pero ainda no a. A torno tiki na dje, pero ya, bo no sa. E ora ey. A bin un kabinetsreactie, anto ora e kabinetsreactie sali, ora i nan ta traha agendapunten. Nan ke men acties, nan ta pone pa uitvoering e kosnan. Dus esei, esei a A kuminsá sosodé kaba. na 2017. Despues di A kuminsá na 2017 ku nan a pidi e voorlichting di di Raad Raad van State. Anto na 2019 nei, no, despues esei, mientras tanto ku nan ta wardando E asunto di Raad van e Conseho di Raad van State sali, nan a bin cu bestuursakkoord. Anto e bestuursakkoord ta para den wòl best tambe pa bo por frame bo cosnan di tal forma cu tin cooperacion entre dos gobiernonan. Sin cooperacion nochi e ta bay. Pero ni Raad van State Ni kabinetsreactie no a mishi ku e en situatie di e isla. El a mishi pa, el a, como bisa, el a drecha loke na e momento e tabata bruá. Nan a trese un liña den e situacion ku nos ta, a trese un liña. Sí, meskos ku bo tin un kas, e kas a traha kaba, Pero pero den cushina den cushina tin un cama un cama pone ei den. Ma comprende. Anto den den wc tin tin un stof ei den tambe se pone. Ma comprende ki nos ta bisa ok pero nan no a mishi kiko lo nan no a structura no sorry nan no a mishi si bisa ora nos haci esaki na final di e careda aki taki nos ta yega. No, nan no a bisa esei. Esei no, esei no, esei no a wòrdu disidí, pasobra esei Rijksvertegenwoordiger ta bisa. Mi ta mira en situatie. Mi ta mira ki Boneiru ta bira. E ta bira provinsia, e ta bira gemeente, e ta keda pafó, e ta keda Karibense. Sí, esei ta, no, nan no mishi ku esei, pasobra esei ta un struktura estatal nobo, òf òf un struktura estatal kambio, anto banda di esei bo tin bo bo Reglanan di Nashonnan Uní ku ta ku ta bota ku e e moederland mester sòru pa e basisgrondennan ku bo a menshoná awor ei manera enseñansa. Artíkulo 73. Artíkulo 73 ta duna abertura di dje. Mester sostené e islanan aki pa nan por yega. Pa nan por desaroyá mas tantu i mas mihó i mas efisientemente ku ta posibel. Esei ta un un no un rècht un plicht. Di di Hulanda. Anto ba bou di esei bo por pone hopi hopi kos bek atrobe. Pero bo por pone e kosnan hopi kos tambe bou di artíkulo uno tambe di bo konstitushon. Kaminda ta bisa tur hende iedereen is gelijk gelijk voor de recht. Ke men nifiká ku si ta ami na Hulanda aki òf mi ta na òf mi ta na Boneiru E derecho di bon enseñansa ta konta, mester konta pa mi tambe meskos ke ta konta aya banda nan. E derecho di tin aseso na kalidat haltu di salubridat mester ta mesun kos aki ku ku na Hulanda. Dus tin asina tin dos diferente liña ku bo por kana huridikamente pa bo por sigurá ku un bon interes pa e pueblo. Ok, lami ku e liña di dos ku bo bisa di artíkulo unu. Un ta bo so ta bis'é, kada bia bo ta haña remarke riba dje ke no ta funshoná asina, di ombudsman, di College Rechten van de Mens, pasobra ta nan ta wak en bèrdat e parti di derechonan sosial ei igual, sosial e Vestverdrag. Pero e ambtenaar, na mi mi ambtenaar a traina mi ta papia di politiek di Hulanda pa mi no drenta den e hanchi ainda, ta bisa si pero nos mes a bai di akuerdo ku pa motibonan economico etcetera etcetera no tin gelijke omstandigheden. Ta p'esei e gelijke rechtennan no ta konta. Cierto gelijke recht. Si, si, pero ainda tin e parti di diferenciatie, no? Ah, si, si. Nan, nan, nan ta diferencia e ora ei, pasobra bo tin cu tene cuenta cu bo, bo structura y bo omgeving. Si. Kuantu gelijk bo por yega na na Hulanda? Mi mi e gelijk na Hulanda ei no nifiká ku laga nos bisa na Hulanda mi por sali pafó aki, mi por subi un bus i mi por kore, mi por kore bai. Pero na Hulanda tin e forsa di skal asina grandi ku bo por hasié. Pero e skal, skal aki na Boneiru ta asina chikitu ku pa mi por Subi un bus of sali mi kas subi un bus net dilanti mi porta di kas bo tin ku bai paga asina hopi sèn ku e Sí, no, esei mi ta ta bira comprende. viabel. No, esei mi ta comprende, pero ban gewoon derecho igual, gelijke rechten. Sí. Mi pa combersa poco tempo cu Nina, e sa mi tende, dia cu a cuminsa cu kinderbijslag, tabata 25 ta 45 florin. Sí. O dollar, sorry. Motivacion tabata ta, nos no por hacié e derecho igual cu Hulanda, si nos wak atrobe e diferenciatiemodel, si nos wak rondó di nos, e ta existi. Dus Hulanda no, Den Haag ta bisa. E pregunta ta ta, ki ta e diferencia entre e Boneriano, yu Boneriano, cu e yu Hulandes? Nan por contesta. Dikon e yu boneriano tin ku a pasobra mester tene kuenta ku na Venezuela en ta haña e sèn meskó? Ya, ya. Bo a komprende Si, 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 si. Esei bo por midi asina tampoko. Ma, ma te nan ta, nan ta tira bèk. Wak, mi ta komprende. Mi tabata bisa nan ki di na Hulanda tin un regla bo tin ku kobra un pipa, pipa di awa, bo tin ku pas'é kuarenta meter abou, pasobra si den winter e ta fris kibra e awa. Korekto, korekto. Aki bo, bo bai pensa mes, bo kibra tur bo bor, bo bai pui ke pipa. Nos tin klem. Pero locual mi ta bay riba derecho. Articulo uno ta para papia di derecho. Ta papia di un convoy. Correcto. Ta papia di gelijke rechten. Iedereen is gelijk voor de wet. Di gelijke. Mesco cu e homo. Pasobra esey si nan hacié. E homo si nan ta bisa si pero e venezolano ta zundra nos. Anto aki si homo no por. Si, sin puntra nos. Pa colmo sin puntra nos. Dus. E nan mi ta mi ta sinti ku kada bia nos tin nos tin un foral esunnan ku ke pensa tin hende ku ta wòri pero enan ku ke pensa bo ta bo ta top'é. Sí. Pasobra un bus ombudsman no tin laga mi pone asina aki e no un politiko di Boneiru. No. Pero e ta bin e ta konstatá ku pobresa ta inakseptabel. Sí. Un kolegio rechter de mensen ta ni biba aki. E ta kore wak e lei, ta bisa bo ta komportá ku e mucha na Boneiru ta haña ménos entrada ke su. Ta ki sorto ode ta su kabei ta otro por tòg. Sí, sí, sí. Dus kon kon nos ta nos ta koop ku esei? Ya tin tin diferente modelo ku ku bo por pas tu anto bo por bai nos bisa weeg nan no nan yama Sí, weeg pisa nan. Bo ta pisa nan anto bo ta bisa esaki ta apseptabel. Pero e no ta yega shen shen, laos bisa e derecho shen shen, pero den e circunstancianan aki mi por considera como nos a yega nos nos derecho igual. Ok, pero mi ta mi ta bon pa nos conversa. Un hende por ta mitar na estado? No, no. E ta na estado of e no ta na estado? E Ok. ta na estado. Anto mi pregunta si ta fundamental si acabó. Mi ta sinti ora bo ta willing, no abo to, si no, mi ta abo mi tin ku puntra, pa negoshá derecho? Bisa te, pasobra bo usa e palabra akseptabel, pasobra te esei eigenlijk a krea problema. In in Nederland akseptabel voorzieningsniveau. Sí, no. Anto nos no definí ki ta akseptabel. No, E tabata un alestik ku tur hende por a rèk. Sí, no, nos wak ami, loke ami a hasi asina aki, ami a kohi e modelo ku mi ta bezig trahando. Oke, nos ta mira e modelo, pero dis mi ta, mi ta dis mi ta warm up ku pasobra e modelo di bo ta traha mi ke diskutí. Pasobra bo, bo tin ku tene kuenta ku nos bisa indikatoren ku ta akademikamente Probá. averiguá Averiguá, i sí. probá, anto bo tin ku kohi nan di Tur tur caminda rond mundo. Anto den esey bo tin cu abstrae algo cu bo ta bisa academicamente, anto otronan tambe tin cu conforma esey cu en berdad esey pa nos yega na un formula cu bo ta bisa tene ki esaki nos ta bay pas tu pa cu gelijke rechten. Oké. Anto nos tur tin ku bai di di akuerdo kuné, pasobra no ta mi so No, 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 no. ta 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 un diskushon e ta. Kiko kiko pa nos yega. Anto ora nos a bisa oké e e esaki e ta. Anto un di e puntonan tambe ku bo si bo ta papia di materiële gelijkheid den momentonan aki, materiële gelijkheid awor aki nos no tin ku Hulanda, pero Ami bai hasi un studio chikito y a base di cierto indicatorenan Nos mester 22 miyon dollar mas riba nos presupuesto. Anto e ora ei. Den e vrije uitkering ei? Den e vrije uitkering. Anto ora ei nos a yega materiële gelijkheid ku Hulanda. Pero esei no nifiká ku nos ta gelijk ainda ku Hulanda, no. Pasobra ainda tin parti otro sekshonnan ku bo tin ku pone atenshon. Anto ora ei den e totalidat ei por ta aki na un par di aña si bo yega na 85%. Bo sa di gelijkheid, bo sa e ta gradalmente e ta e ta subi. Anto un di e ehempelnan ku ku bo a bisa tambe ku ta hopi bon, anto ku bo ta bisa ku Hulanda tin por skucha òf lo skucha, depende naturalmente ken ta sinta, ku un kinderbijslag. Nan a koe kinderbijslag, nan a isea ku 508% Awor si, si awor si, nan a tuma. Algo increibel. Pero nan a hasié. Men si nan a hasié ku kinderbijslag, nan mester por hasié ku otro kosnan tambe. Bo, nan a subi minimumloon ku kuarenta i piko por shento. Ku ku minimumloon? Sí, di mil treshen bai mil sheteshent i sinkuenta. Sí, nan a subié. Kuarenta i piko por shento. Ainda e e onderstand no ta no ta gelijk ainda ku e nivel ku bo mester pa bo biba. Sí, ta bèrdat. Dus, tin hopi trabou tin. Klaro, mi sa. Pero ta un hende mester pak e op. Awor si nos ta bai sinta den gobierno anto por bende tereno di nos famianan si nos ta yega kaminda. No, mi ta comprende ku bo. Pero ta bes e diskushon ku mi ta piti ku bo tambe ta, bo por hasi pida pida òf bo bisa tende mi tin e derechi, rekonosé pa mi ku mi tine, anto nos ta traha yega na dje. Korekto. No no era wòrdu laga mi ta chambuká kada bes mi pidi bo. Esei ta e diferencia cu mi ta sinti. Sí, anto riba mi ta haña cu bo tin cu leg vast. Mi ta menshoná un mas. Nacion Uní ta un di un lucha cu defunto, mi sa cu ta defunto, pero cu Jules Eijser ta bringa semper cu ta IVESC-verdrag, Tratado di di Derechonan Igual Social, Cultural y Economico. Sí, sí, IVESC, sí, sí, sí. Dicon? Pasobra na Nacion Uní nan conoce Antillas e tempo ei. Nan conoce Reino. Ja. Ok. Reino tin ciudadanonan di Reino. Nos ta Koninkrijksburgers. Anto, un di e Koninkrijksburgers, un di e facetanan den Koninkrijksburgers ta yega na edad di pensioen. Ja. Anto, el a, ta, ta repetida bes, segun mi siman pasa trobe na bole bisa Hulanda, bo no por mantene e diferencia den pensioen di behes entre Reino. Hulanda Ja, ja. semper Su defensa tabata ta, mi ta kòrda bou di Emily Elhage, tambe lo bin dilanti, e di si, mi tin problema, pero ta e pais ta e ta outónomo, dus nan mester hasié. Kiko ta e konsekuensia di pais outónomo? Mi sa tene mi ekonomia por karg'é. But anto ta pasando na Kòrsou. E ta bisa mi por karg'é. Anto e ora e pregunta ta bin, si nos ta koninkrijk, anto awor mi ta bin na Hulanda, Boneiru, nos no ta koninkrijk, nos ta koninkrijk, Awor ku nos ta pió, nos ta burgers di Hulanda ku ta paga belasting na kaha di Hulanda. Korekto. Tempu di Antias nos ta paga belasting na kaha di Hulanda, e por bisa tende, bo no ta tira sèn den e pòt aki, des mi ta asina. Nos ta tira sèn den su pòt, den e pòt. E mucha di ATC pober ta tira sèn den ATC su pòt meskos ku e riku. Un por ta posibel ku ora nan subi vèlt esun pober ta subi lomba sunu anto e otro si ke riku, tòg? Nos ta di akuerdo ku otro? Ke men nos tin derecho di eksigí eigentlik e mesun derechonan pasobra nos ta kontribuí den kaha di Hulanda. Ya, ya, ya. Esei ta, esei ta bèrdat. Anto esei ta un un di e puntonan segun mi nochi, por ta bo ta tateya òf por ta bo sa un tiki mas mihó, segun mi nos a hasi e fout ei na dies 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 òf promé ku dies dies dies. Dikon mi ta bisa? Pasobra en bes di nos a drenta den e fondo di penshon di Hulanda, Nos a decidí lanta nos mesun pensioenfonds. Sí. Bes. Sí. Mi ke menti. Anto ku hopi problema den esei. Ainda tin problema, pero tin ta bai tin problema ku den tambe. Si nos ta den Hulanda, no, ke meni ora ei, ora ei, ora ei bo tin e chèns di kuminsá kana bai e bisa nan tenen ki duna mi e meskos ku na Hulanda, e ta kinan ta. Paso Wimpy, si bo bo ta eens ku mi si òf no, mi mi ta bai bai den pasado, mi tin e karta ku señor Boy a manda pa defunto Abraham. E fe dje nan ta tin e diskushon kon mester interpretá laso direkto. Sí. E pida tabata ta drenta ful òf tòg ta pida outónomo si òf no. Anto si mi kue mi kue e ehèmpel ku a duna PCN e ta típiko Konsekuensia di un pensamentu nos ke ta outónomo. Sí, sí. Mi, mi, mi por mira otro Sí, manera. sí, no, Pasobra si mi a drenta, mi ta drenta full. Sí, sí. Pero dor di mi ke mi, mi ta orguyoso, mi ke tin mi mes specia, Sí, ta sí. outónomo mi keda. Sí, sí. Mes koko awoki tambe, bo tin problema grandi di, di, di vergunningsverlening y toezegging en handhaving. Anto mi ta wak den korant, manera nan no pasa, no? Manera. No, nos mes, nos mes. Mes ta haci. No, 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 no. Pasobra ta nifica cu ke autonomia di e di nan tey ke tu bay e deseo di ta autonomo. Anto, ni, ni, ni lesa mi ta lesa cu ban coopera. Dicon nos por coopera cu otro? Pero ami ta keda cu mi autonomia ta controla, pero abo ta bin, bin coach mi, bin coach mi, no nada, pasobra mi sa Ku akinanan derame di di zeta òf òf di kiko tur e kos nos no tin e ekspertise okinanan ta aña na e ta bo ta bin bo ta siña mi bo ta mustra mi kon esei haci tra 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 ora bo ta bolbe bai bek atrobe no ta no ta problema pero awoki ya nos ta keda para riba nos mesun nos mesun Nos a warm up ami ku bo a warm up un tiki riba diferente tema pa duna bo espasio. For di tur e el a yama e tutu ku nos ta presentá aki diferente kos, no tutu mala lata poko, e tutu ta dushi, ta di bia nos ta kome bon fe dje, pero abo ta desaroyando un vishon òf un pensamentu ku bo si ke yega na un na 2035 bo a skibié na un punto ku bo ke bai bèk pueblo Si bo pueblo tende, pa 2035 mi ke yega e kopi ki aki, anto abo disidí ku bèrdat manera bo a yega, nos ta bon, nos ta sigui ku e kopi òf nos ta hala e kopi un banda. Sí, asina ta. Kiko, kiko, kiko bo, kiko ta e elementonan ku bo ke usa? Kiko bo ke, ki bo ke, e stapnan ku bo ke usa den den bloki grandi? Bo bai dor di detayes. Sí, bo wak, bo tin bo, ami ta un road map, un road map, road map, binti binti sinku pa trinta i sinku. Anto e road map tin su pilarnan esensial bou di dje. Anto e promé ta e pilar di sosial ekonómiko, e di dos ta onderwijs i zorg. E di tres ta bestuurlijke autonomie. E di kuater ta culturele identiteit. E di sinku ta participatie en democratie. Anto e di shete ta juridische bescherming. Sí, rechtsstaat, sí. Anto e di shete ta e infrastructuur en leefomgeving. Anto e ultimo parti ta geïnformeerde zelfbeschikking. Geïnformeerde. Geïnformeerde zelf, zelfbeschikking. Oké. Maski bien malo kinan. Daarna. Zelfbeschikking. Ja, maar kom eens explica mi si. Dikon zelfbeschikking pasobra mi ke bai informa e pueblo exactamente den kiko nos kiko nos tin, kiko e entidat publico nifica, kiko e derechonan ku nos tin den e entidat publico, kon nos por yega na dje. Kiko mas tin? Tin asosiashon, tin independensia, tin status aparte. Kiko eseinan ta nifiká di kome i bebe? Nos por karga nan, si òf nò, etsetera, etsetera. Ke men dor di aña. P'e haña un choice. P'e haña un choice anto pa e su su pensamentu riba e pilar aki bira mas amplio i ku e por papia, e por diskutí. No ta laga pa otro disidí p'e, pero e mes por. Por diskutí i interpretá e kosnan ku bin dilanti. E oche ta sluitstuk di e shetenan promé, dus ora bo kaba e shete pilánan ku bo a kaba forma nan, hasi nan fuerte, etsetera, yena nan, etsetera, e ora pa bo e ta nifiká ku e pueblo sa kiko su responsabilidat ta, anto e final ta tene, awor bo tin tur esakinan tin sinku smak. Sí. Mi ta informá ku abo skohe di es. A base naturalmente ku loke ku. Sí, sí, lógiko, sí. Ku ku United Nations ta bisa bo. Sí, sí, bou di regla internashonal. Bo ta vota esaki bo ke esaki esaki asosiashon. Mesun kos atrobe ku nos a hasi, pero bou di supervishon, bou di un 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 onafhankelijk. Koe mi kos ei un commissie ku tur e kos ei. Anto echt onafhankelijk commissie paso den den pasado bo ta tin commis commissienan anto bestuurscollege en bes di informa nan nan a mete. Sí sí sí. Anto nan ta daña henter daña henter e kos. Ban purba tene esei. Sí. Ban ku esun prome ku mi ta hopi a yega na dje onderwijs en zorg. Sí. Kiko kiko bo ke hasi den onderwijs en zorg? Kibra loke tin? Crea un propio identidad, pasobra bo a mara ban dje culturele identiteit tambe, mi a tende. Sí, sí, ta, sí. Pero duna un idea, kico bo ke haci cu onderwijs zorg? Loke tin aki, bisa hala un banda, revis'é. Sí, onderwijs en zorg bo tin bai wak, tin hopi elemento. Sí, logico. Anto e elementonan ei un tami ta bai formula nan, pero bo tin bai haci nan tin studies caba cierto caminda si, cierto caminda no. Anto esunnan como a tira un bista riba dje ta e onderwijs. Nos por sluit aan riba riba universiteit di di Hulanda, si of no? Kiko nos mester haci pa nos fortifica nos onderwijs cu nos por sluit aan na Hulanda y kisas tambe sluit aan den regio of sluit aan na un universidad kisas den e region aki. Dus e e e Acreditacion, eigenlijk ta acreditacion. Acreditacion. Eseinan mester mester kom aan aan de orde. Den onderwijs tambe bo ta haña papiamento. Papiamento no Ki loke abo ke dun'é? Nos tin tweetalig onderwijs. M'a papia ku un juffrouw di skol siman pasá riba n'e, el a bisa mi no, no tin tweetalig onderwijs aki na Boneiru ainda. Dus kiko nos tin ku hasi ku e papiamento? Nos tin ku bai buska mas buki, nos bin bin ku ordenansa tweetalig. Tin un beleid meertalig kaba. Si, bak obre, bak obre, oké. No bo si bai den detaye. Loke, loke, mi pregunta básiko ta esaki ta, e enseñansa ku nos tin aki den bo plan mester wòrdu restrukturá i reevaluá. Tur, no? Tur, tur e pilarnan. Si, pero Tur e pilarnan. Si, onderwijs ta uno, si, si. Oké. Anto tin, naturalmente tin. Pero ku ki meta? P'e sirbi nos òf p'e sirbi e struktura? Asina e discusion aki variante tin. Nos mester traha e modelo, anto sirbi e modelo, of nos mester ta duna contenido, anto e despues bisti e bachi. Sí, pa bo fortifica eigenlijk e e e entidad publico cu e derechonan cu. Pero entidad publico bo ke keda cune? Esey pa bo No, no, no keda. No keda awor aki. Laat mi pone asina. Nos ta den entidad publico por ora bon nos ta nos ta diferencia paso mi sa si bay tende e e e stuk di Bob Wit cu el a scribi pa Jopie Abraham. Wel e parti ey nos tin cu coge nos entidad publico cu nos tin awor aki anto nos ta schuif bay den un tipo di asosiashon ku Hulanda, pero kedando ku e garantianan ku nos tin awor aki. Anto esei nifiká ku nos outonomia ku awor aki den e e entidat públiko ta mas o ménos 50%, nos por kore hasi ei. A mi ta komprendé mesora. Ta mi bida estatal ta ta. Skucha nan ke skucha. Sí, wèl esei esei mi ke hasi, ke men e ta dubbelsporig. Bo ta fortifiká bo bo entidat públiko, anto bo ta schuif, pasobra e bo tin bo por hasié den e tratadonan di United States, bo ta schuif e bai den un tipo di asosiashon ku Hulanda permitibel den e e e Reino Hulandes. Esei ta mi meta pa 30 pa 30 i 35. Oke, ke ba definí ki ki modelo bo ke yega na 30 i 35. Sí, sí. Anto pa logra esei bo ta bo ta ba ba bo tin sinku pilar pa karg'é. Sí, so shete, sorry. Shete, shete pilar pa karg'é. Anto kada un di e pilarnan ei bo ke duna nan un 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 kon ta bisa ku ora bo hasi ku outo? Un peso, un weging. No, pero kon bo ta hasi ku outo? Chun. No, no, ora bo outo motor. Overall? Overall, sí. Sí, sí. Bo ta overall pa bo pa bo pa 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 wak Kikon nan ta sirbi pa yega den meta? Sí, korekto, sí. Segun mi ta hesé, mi ta sinti fe bo. Sí, sí, ta Oké. Anto, anto e henter e esakinan, nan tin nan, nan bo bisa bo nan nan weging. Sí, sí. Anto a base di e weging ei bo ta yega na un, ami ta yama un Bonaire gelijkheidsindex. Bonaire gelijkheidsindex ei, anto awor aki e ta mas o menos den kareda di 67% den mi den mi modelo. Esei tambe mester krese bai pasa ochenta bai pa nos haña e Bonaire gelijkheidsindex. Esei ta e esei ta mi uitgangspunt di henter e modelo ei. Oké. Naturalmente bo a bisa korektamente, bo no por kon ta bisa elabor'é den detaye pasobra bo no tin ekspertisio komo Wempi pa hasi tur. Korekto, si. Oke, ta lógiko. Kon bo ke, ki ki bo bo kon bo uitvoeringsplan ta? Pasobra e tin ku kuminsá un kaminda. Si, si. E tin ku haña akseptashon pa promé. Si, si, si. Kon bo ta bai hink'é? Pa e haña akseptashon, haña un draagvlak grandi pa e wòrdu akseptá, unu, i siguientemente traha su uitvoeringsplan. Bon, awor aki e ta den kòntròl awor aki, sega e redakshon. Ora e kla, mi tin ku bai haña boso sponsor tambe pa Publik'é? Pa primi un par di buki, no? Sí, sí, implementá. Implementá un par di buki, pero normalmente bo tin e parti digital Ku mi ke hasié públiko. Aksesibel pa tur hende. Aksesibel pa tur hende. Anto ku e buki ei ke sei, anto bo ta kuminsá un tipo di kampaña di di informashon na Boneiru i naturalmente na Hulanda tambe, pasobra awor nèt awor ki ta nèt bon chèns ku e partidonan ku ta negoshando i Tweede Kamer tambe bo ta bai seka nan òf bo ta manda e stukinan pa nan por ta nan por evitá bo. Anto nan ta bisa bo tene ke splika mi koki ku hende hinká den otro. Tori bo ta splika nan asina aki, asina aki, asina aki, asina aki. Anto si nan, aki na Boneiru e partido politiconan tambe, si nan wak algo den e pida, e stuk aki, ku nan mes por implement'é tambe, anto ori nos ta riba un liña. Ori nos tur sa, nan sa ki mi ta bezig kuné, Aki di bounan tambe nan sa ki nos bezig kuné nos por traha ku otro un tiki mas mihó. Si nos a keda bula aki, bula ayá, bula ayá mas, pero nos. Entonces mi ta para nan, mi ta bula bai bai e Shaira ku mi ta mas sosten. Den e plan di bo, bo ta bent'é riba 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 merkado komo un fuente mas di un hende ku a pensa un un sistema, dus ku informashon, òf bo ta bisa tende mi ke hasié Un documento pa un dialogo nacional di tur gremio aki riba, si nan tin otro miho cu bo tambe ta bon, nos ta pone nan dos ban di otro, di lideratonan di pais, di nos sociedad, pa discuti a fondo cu e bondad di un documento manera si bo producié, y si ta asina, for di cua organisacion bo ta hacié. Bon, ya, esei mi ta lucha kuné, no? Mi ta lucha kuné, pasobra hopi hende ta ta bin serka mi, ta bisa mi, si, bo ta bezig ta lantando un partido polítiko. No, pero bo tin mag tòg? Pero mi tin mag, pero. Si, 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 si no falta. Komo, komo, komo esun ku bo tin? Partisipashon? Plataforma Boneiru Nobo i mas. No, no, pero bo tin un pila partisipashon, kue? Ah, partisipashon i demokrasia. Sí, sí. E tambe ta un parti hopi importante. Sí, pero pero ki hende ta kere privilegio di lanta partido di un famia so of di no no ta. Pase no pase. Yo pato yo mi sa ke tur hende por lanta partido politico. Ke loke si. Sí. Bon, en todo caso. Sí, esei anto ori ori e si bo haña partido politiconan tambe ku ta abla ta e plan aki den nan den nan. Den nan programa di akshon òf despues gobernashon tambe ta hopi bon, hopi bon. Enton nan ta pick it up, enton nan ta sigui sigui traha kuné, pero ta un fundeshi ku bo sa hepa te esaki nos tin, te bloki aki nos tin, te esaki nos tin ku hasi, te esaki nos tin ku komplementá. E proximo dies añanan cu ta bini y bo tin cu keda midi si no. No mi ta cumpli. Keda midi midi ey na onderwijs kico kico nos a haci ey nos a logra e meta aki nos a haci kico Wak bo sa dicon mi ta puntra mi ta puntra mi tin tur loke mi ta haci mi tin un proposito su tras e proposito cu mi ta puntra ta pa lok fe bo uit laga mi bisa pa hende comprende riba e tema aki. Nos por yena e sala aki ku buki di profesornan ku a traha. Si mi kue den e di kòrtiku den nos aya nos tin meneer Corbin, Nashon Uní, nos tin Gert Oost-Indië, nos tin meneer Veenendaal, nos tin un meneer di di Groningen ku ta bon amigu di Eugène, nos tin Eugène Engelhard, Eugène Abdul. Tur ta dokumentonan ku super balides. Tur, tur. Un tin niun ku ta du under pa otro. Pero niun no ta duna e koordinashon pa saka un vishon. Nan ta dokumento ku ora e papia di demokrasia, defisiensia, un ehèmpel mi duna, mi ta kore bai wak den Veenendaal kon el a skibié, vertrouwen den politik, mi ta bai seka dòkter Willem su su tesis, mi ta haña un pida, pero ami ta a kere yega e momento. Pasobra segun mi, ora ku e diestres provinsianan di di Inglatera na west, oost i east coast di Merka ta sinta na sinta huntu diseñá Constitution of the Americas. Ja, ja, ja. Tur e sabí ei, ku George Washington na kabes. Sí, sí. Anto ora nan ta kla, nan a bisa Reina Wilhelmina, Reina bisa ku yam'é te te aki nos a yega ku bo. Ya, ora nan a bini na Boston Tea Party. Sí, sí, sí. Pero pasobra si George Washington ta sabí, Lincoln ta sabí, ken mas ta sabí, nos no ta yega. Nos mester traha un front. Sí, sí, sí. Anto esei mi ta mi ta no ta pasobra mi ta menospresiá, pero pe mira un documento mas. Sí, pero e documento aki mi ta spera ku tur e doctrinanan ku ku tin, tur e doctrinanan ku ku tin por pas den un di e pilarnan. Kada kada pilar tin su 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 fortalesa, manera manera Veenendaal ku kiko etcetera etcetera, bo ta pone bo di participatie i democratie. Pero tambe juridische bescherming, no? Sí. Bo bo crea estado di derecho, rechtsstaat, sí. Sí, anto e e e pilar ahí mester wordo fortifica tambe pa e totalidad por funciona manera mester ta. Correcto, sí, sí. Dus esey ta, esaki ta un bon uitgangspunt pa bo bundel tur cos hunto, anto pone nan den un pilar. Anto di ora e gobierno sinta e ta den su programa di gobernashon ya e mester tene kuenta ku tur e pilarnan aki. Pasobra de facto e ora ei bo ta bezig ta construyendo un constitucion pa entidad publico. Sí, sí. Cu no necesariamente ta e grondwet di Hulanda. No ta. Pero cu semper lo bo keda cu elementonan pasobra grondwet di Hulanda tambe laga hende mester comprende cu aki bon. Grondwet di Hulanda tampoco no ta un creacion di Hulanda so. Ta filtrashon di derechonan fundamental di organonan mucho mas grandi ku ta bisa dor ku bo ta parti di e grandusi bo tin di mester bo mester hinkia den di bo dan. Esei ta e konstitushon. Bon, dus nos por krea nos propio konstitushon. Esei su deseo. Sí, nos por, nos, sí, Pa di entidat públiko mi Pasobra para bo nos, nos, nos eigen, ja, konstitushon, laat ons bisa nos, nos mesun rechtsorde tambe, no? Pero mi amigu, mi ta, ta bo lia mi ta sigui, kòrda bo òf, no, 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 no konfundí mi. Bo lia tabata ta entidat públiko I schuif e poko poko den e karakter di asosiashon. Algo asina di asosiashon. Ok, pero si bo ta asosiashon, bo bo tin derecho di tin bo propio konstitushon. Sí, sí, sí. Ku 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 relashon estrecho ku Hulanda, ku kosnan bon reglá, Sí. ken ta, Sí. ma ma duna ehèmpel di Niue, 1300 hende. Un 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 relashon di asosiashon e tin. Sí, sí. Ni Zeeland mester duna e sèn, mester duna e tur soort di Correcto, kos. correcto, sí. Pero ta e ta regla ki ta pasa riba e isla, sí. Sí, sí, sí. Entonces Zeeland ta bisa ki ta pasa riba e isla. Correcto, correcto. Pa e nan komprondé. Sí, es esei sí ta mas o menos e e idea ei. Bo tin ku lese nos Nos niwe. nos mester bai. Niwe den den e isla Pasífiko. 1300 so ta biba riba. Bon, dus loke mi ta apresiá ku m'a saka fe bo den bo kombersashon, ku en todo kaso bo a krea un eindmodel. Un eindmodel, si. Ku ta entidat públiko. Si. Ku karakterístikanan di asosiashon. Anto bo a definié den esei ta signifiká ku nos outonomia mester krese yega na 80% di outogobernashon i nos sistema di igualdat mester subi tambe yega 80%. 100% bo bo ta Bo ke mi duna lès pa bo? Si, bo mi yuda mi. Bo paga si. No, en todo kaso esei ta un, oké. Ta obvio berdad cu door cu bo ta den bo lista politico y nan ta kere ta partido bo ta lanta, pero esey tampoco tin nada malo den dje, kisas bo ta lanta un partido politico cu e idea ey, tambe por. Sí. Ta ken tin hende a tin hende lanta partido cu ide ame pa boso su statuto ta bisa pa logra un dia Antillas independiente aki tin problema. Sí, pero awor aki bo sa. Entonces esey nos mi ke p'e nan comprende cu no ta nada malo, partido politico no ta malo, ta hombre oyente bo ta liña. E nochi Wimpy un bon tardi bo ta papia ku Ibi Serous. E Wimpy bo sa masha bia mi ta tene nan menta bo nomber i ku bo tin e kapasidat tambe pa yuda aki na Boneiru. Si mi ta robes Wimpy bo por splika no ami pero e pueblo. Pasobra bo sa kiko ta parse manera ku nos no sa di nada, nos sa hopi. Anto mi ta haña ta masha tristu ku tin un bruashi aki na Boneiru ku nos tur ta bringa otro. Anto nos tiendenan ku kapasidat i mi no ta kere ku ta bo so tin e enseñansa aki. Wempi mi ta puntra no. Kiko ta. Ta problema ku nan òf ku Wimpy por lanta un organisashon di hendenan ku e estudio ku Wimpy tin? Lanta un organisashon antobra pa guia e gobièrnu aki pa drecha e struktura ku nos ta tinki, ku nos ta chamboká. Pasobra mi ta sinti ku Hulanda ta pòmp e sèn, pero kòrda bon, ora bo ta pòmp e sèn, e nan tambe ke sa kiko bo ta hasi ku e sèn. Anto, si ku nan tende ku bo no sa ku bo no por hasi lokual ku bo mester hasi, ku nan tambe ta kuisa pone duim riba je bo, paso si ku bo ke bira mi mes homber den kas, mi mester por mi mester por yuda mi mes i mi mester por guia mi pueblo. Pero wempo mi ke pa bo splika e pueblo aki kiko nos mester hasi. Masha danki mi ta duna chèns na otro hende tambe. Danki bi. Ja, danki pa e observashonnan. Pero ja, nos ta úniko kos, e kos ta simpel, e kontesto ta simpel. Nos no tin ku uni nochi. Si nos uni, anto riba ta kere e kosnan ta kana hopi mas mihó. Ku awor aki, pero e unifikashon ei awor aki ta un tiki problemátiko. Los Pa unifikashon tin un regla, respetá ku e otro ta diferente for bo. Korekto, si. Únikamente ku e hende brasa no. Únikamente sinta ku e otro, sabiendo asta delantá ku su opinion kisas ta meskó ku di bo. Anto den e diálogo, den e kòmbersashon ei, purba kita e diferensianan mas tantu ku por. Anto buska e kaminda komun, e roadmap, ku bo por traha. Bo ta mira awoki na Hulanda tambe, nan ta 150 hende den, nan no por yega na un gobièrnu. Kiko nan ta bai hasi awor? Nan ta bai traha un draft, bisa tene, a tin shete punto aki. Bosan por haña bosan den dje, join. Si bosan no por haña den dje, keda afó. Den sindikato meskó. Nos tin USIBO, te esaki ta nos dia. Si bo ta sinti ku bo no por kumpli kuné, bo ta bin aden. No tin union, pero nos troba si, no? Sí, sí, nos troba. Keda para un banda, hasi bo kobo so. Sí. Anto wak kon leu bo ta yega. Sí, esei ta uno, anto number dos tambe e e unificacion no ta no ta solamente esei si, pero e bo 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 tin ku comprende bo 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 concepto di pensa mester crece i i siña comprende kiko ta ta kiko, anto pa bo pa bo no usa conflicto innecesario ku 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 un otro un hende no, pasobra. Laga nos pone bo aki, bo tin bo tin cierto hendenan, ex politiconan y politiconan cu a pasa den cierto cosnan no mucho tempo pasa y mañan cu Dios ke bo tin cu bay traha cu nan nochi, awoki nan a haci cierto cosnan cu bo ta no gusta, no ta corecto, no kico, anto bo mester tin un ora un otro hende. Pa bo plak een en een na otro pa bo dirigí nan den un un direkshon. Anto esei tambe nos mester aki na Boneiru. So nos ta no nos ta muchu nos ta muchu bai mi trobe nos ta muchu personal no. Personal si si. Bo sa mas un drabo yera anto bo ta keda rabiá ku mi pa un aña largo. Si si nos ta mira otro. Nos ta mira otro. Nos ta nuá ku otro. Si si. Algo politik. Defunto Walter bisa ta kohe na kabes bon. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi. Bon tardi na Radio Scoopena. Wak, awor ki tin un kampaña di BSN ku tur hende siudadano di di BSN kere por bai tuma nan BSN number. Ya. BSN number ta un un number la no bisa ke meni komo bo krip number di gobièrnu di Hulanda. Ya. Bo comprende? Awo, awe mes mi ta puntra poko hende, awe nos, nan a bin ku un sistema di Hulanda di registrashon pa e siudadanonan di bes. Ki dia a bin ku e lei kaminda ku hende a traha ora ku ne pèrdè su trabou, ku ne por haña ekis por shento di su salario ku ne por sigui kome i biba for di dje. Pasobra esei tin na Hulanda, awe no introdusi tur tipo di kosnan na Hulanda ke men di pa belasting administratief ke kosnan ei ku nos a konta, manera ku Willem a bisa ke men ke e trato mester igual, anto. Ki dia e kosnan a bira na vigor pa e siudadano di Brest tambe te mende ka haña òf mester partisipá den tur e kosnan di Hulanda ei? Bon, mi ta mi ta sigui skucha. Ok, e pregunta ta netamente si nos no skohe kiko nos ke ta, ta nan ta keda un ku nesi. Pero laat mi splika dis kòrtiku, WWW ta bini na vigor e ta te awor aki tur kos ta preparando, prepara e werkloosheidsuitkering pa e drenta januari binti 27. Ok. Anto e e loke ta papia tambe ta kai bou di e pilar ku nan yama juridische bescherming. Sí. Esei nos tin ku bai fortifiké tambe, entre otro ku WW ora. Korekto. Dus Fenchi, atrobe bo pregunta ta super bálido, pero pa mi e ta trobe e pida, un pida di e totalidat. Dikon mi ta bisa un pida di e totalidat? Pasobra si nos no bisa ku nos ke ta igual ku Hulanda, e no sa ku nos ke ta igual. Korekto. Bo sa dikon BSN a drenta? Ta bon pa mi splika. BSN segun mi a drenta dor di preshon di hulandes ta europeo biba aki ku a bisa tene mi ta registra no kaminda. Ta BSN number ta un kos ku mi por drenta tur kaminda. Nan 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 a sòru pa e ta e ta seka nos aki awor. Pero ta kos ku ta nos tin ku bisa tene kon leu nos ke. Webby a splika hopi bo awor. Cuantu autonomia nos ke? Bo tin cero, nos tabata catibo, nos a bira colonia, nos a haya 1%, nos a bira autonomo, nos a tin 60 of 70, nos a cay bek, dubida mami di Boneiru, nos a cay bek na 30, pasobra nos a bira un entidad publico, anto nos ke bay bek awor na 80. Esey ta nos e lucha ta. Igualdad mesco. Nos tabata sero igualdad, so ta un obheto nos ta ta cos ta bende ora nan ke, nos no ta nada, nos a yega na semi igual den diferente cos ora cu nos haya Teosakes paspoort hulandes, despues nos a bole cay atras den desigualdad, awor aki ta nos Chimens ta hunto bisa hey mi ta desigual aki. Ban na mi di igualdat. Ke men nos ke bai bek na sierto nivel di igualdat. Pero ta kos ku ta nos tin ku sinta huntu i bisa ta unda nos ke bai. We pia the road map. The road map. Mi ta kere e hendenan poko poko ta komprondé si bo ta mira, mi ta bisa ignoransia, pero bo ta mira loke ta biba den pueblo ku nan no ta komprondé. E bia aki si, e bia aya no. E bia aki si mi ta igual, e otro bia no. Dus. Anto si bo haña manera e roadmap aki anto bo hink'é den bo kabes, anto di poko poko bo ta ripará hepa e koki aki nan nos falta un ko, aki nan nos falta un ko, anto por ta nan tin un kos na Hulanda ku nos no tin. Anto di bo ta pensa den e konsepto di roadmap ei unda mi por hink'é. Anto di bo ta hink'é ainana, anto di bo ta sigui desaroy'é asina. Anto di Hulanda ta komprendé bo i nos tambe ta komprendé otro e ora. I mi ta kere bo sa ke ora e diskushon su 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 hala di di ta personal ta kai afó pasobra no tin espacio pa papia personal. No. Ki bo ke meneer? Ois asi mi ke un gai ku bon tipo sinta ayina. No, no, mi ke un no, mi ke un blou sinta. No. Kiko bo ke na interes di e komunidat aki? Ja. Anto bo ta importá ku ta blou, bèrdè, püs òf ros ta sintá. Nos ta bai determiná ku nos komo pais ke nos interes ta A, B, C, D, E. Anto nos ta sigui e proseso demokrátiko di skohe meneer A ku señora B ku pero nan trabou ta e interes aki. Korekto. Interes Pasobra ta determiná, pone kla den dje. Meskos ku dia nos a subi kaya, ta e artíkulo 20 nos ta usa komo sindikato. Den Grondwet. Den artíkulo 20 ta pará ku gobièrnu su deber ta pa sòru pa kada hende ku ta biba den e pais tin un eksistensia desente. Esei ta e promé. Anto, pa bo tin un eksistensia desente ta nifiká krea trabou. Krea trabou ta nifiká bo tin ku paga bon pa e trabou. Dus werken moet lonen. Anto e di dos grupo ta bisa e grupo ku no por proveé den su propio eksistensia, gobièrnu mester krea un sistema di seguridat sosial ku ta yud'é. Esei yama onderstand. Esei yama penshun i behes. Esei yama penshun i biuda, penshun i biudu, penshun i huérfano, bijzondere onderstand. Pasobra e meneer òf señora a lansa e bankaron. Pero e Estado, nos, tin e deber di kuid'é. Asina nos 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 ta nos tin ku papia ku otro, anto e ku personal ta konta ken ku ta wimpi a trese òf ta nochi a trese. Loke bo trese dilanti e trobe ta kai den bou den pilar di social economisch. Si, korekto. Kada kada kos ta haña nan pilar anto e pilarnan huntu ei ta karga. Ta nan ta karga bo pais. Si, si. Nan ta karga bo pais, karga bo komunidat. Ta fácil ei si por ta den un diálogo nashonal. Por tanto mi por trece esaki dilanti tambe, Sí, no. sindicatonan. Anto laga discuti, no? Sí, sí. Anto, anto ora mi ta kere cu e mente ta habri, e mente ta bay pensa otro, e mente ta bay pensa ta ken a sinta, ken, ken a traha kico, ken. Ken por regla copa, ken. Webby, eh, Mi ta kere ku nos ta bin ku otro mas, mi ta mi ta kere otro biaha si tin otro hende ku tin otro pensamentu please yama mi, mi ta traha un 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 diskushon wempi ku otro ku tin otro pensamentu, nos ke hiba e pueblo aki na un nivel mas ayá ke ta te awor aki. Awor aki e pueblo ta hopi manipulá pa loke ta trata struktura estatal sigur e no ta komprondé nada ki ta pasando den gran mayoria anto mi ta bisa tur hende. Ranka aki, ranka aya, ta bai, ta sucha, bai grupo, bai Ruba, otro a bai Kiko, mester kita Rijksvertegenwoordiger si of no, e ta hopi konfundí. Hasta ni Rijksvertegenwoordiger ta komprendé mas. E mes tampoko ta komprendé komo ta pa brua, shona, laga nos bisa te mañana Dios ke nos tin akinan tata di nos jingle, Tio Ali. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.